ino volagno ngiapari hypocrite ranomasina ko mirabaraba jalto inazy ko boko nanavako ny manière tiatiako ny manière mba misy ira nazy koa zay miaraka aminazy azno ni no tomagny tous ny manière misy ira nazy eba uma nepa na canto Jean-Luc no panulute araka hitatsika amin'izy io ty jalto no vahintsika neto amin'ny point carré kako jalto ça va non ça va tsara ça va kitiny ya zay vahiny amin'ny point carré ato jalto tegna vrai jalto fa tsy faux jalto question aroe fo andepetrako aminao io jalto question raiky voalohany i manahira iregnanao Facebook io isakinao zay zo manahira regninao ndraiky agnarany zay ndraiky manahira regninao ndraiky agnarany zegny tegna hoe manahira zay ya bon avy eo tsika mikoragna mikasiky manahira fa tsy koragna raha hafa tsendriky avy eo tsika mipody mikoragna zegny fa koragna zegny baka koragna tegna iambiasan'olo maro fa avy eo tsika midika am'zegny fa tsy koragna raha hafa tsendriky dikadika anao tsy mavozy izy miankina amin'ny réponse-na io aizan'ny public izy hoe karakory mavozy izy sy mavozy izy fa tsy koragna raha hafa tsendriky sa karakory mety bon zay koragna tsy lapeka am'sy lavognatsika jiaby misy programme ny amin'ny samedi le 26 octobre ho avy zao ty amin'ny piscine de pleuvoir water zone miaraka amin'ny ingatako solo fotsy ary io koa agnatin'izay koa wala de mibady jalto tan Facebook to anao resaka manahira de anao nivolagna fa manahira volagninao olo mitomagny azna anao koa jalto kony navintomagny azna ke zay tiagno tany hoe jalto navintomagny nefa anao volao olo mitomagny ino na mitomagny anao tamin'igny zegny jalto bon mandehandeha agny vidéo igny hoe jalto fa avy mitomagny tofo boka anareo jalto volagna manahira mitomagny nefa za koa fa avy mitomagny nalaza tam Facebook to zegny le izy tam public bon zao zo zegny tsisy olo tsara mitomagny zegny tsisy olo tsara mitomagny même anao zao fa avy mitomagny fa ninga zegny afa mihitsy niny manahira fa ninahy afa bon natonga vidéona mitomagny zegny za zegny tsy te amoa fotamandry igny zegny affaire efa taloha fa anao magnotany azaveko natonga vidéona mitomagny igny zegny izy igny tsy vidéo ny publiena tam public hoe nagnano vidéo zany tomagny de publieko tsy karaha manahira zegny tsy karaha niny manahira baka mangala telefone izy eo izy mibarara eo la tsy karaha animation en direct za tsy mavita raha karaha igny fa ninahy igny MP izy io zegny tegna marigny nisy olo couple anantaloha zegny nisy problème zay roa Bienvenue à notre institut de beauté Kavinsar. Découvrez notre boutique unique qui propose une large gamme de huiles essentielles de Madagascar. Nous vous offrons également des massages relaxants. On vous attend au 36 boulevard Jean Jaurès 35 300, Fougères, France. Votre bien-être est notre priorité. Nisy olo couple anantaloha zegny nisy problème zay roa de niezaka zany régler izy entre zay roa tatin'ny MP de misy fotoagna moa za tamin'ny fotoagna zegny za magnantso izy amin'ny appel tsy resiny appel tsotra tsy resiny WhatsApp tsy alainy feky de tagnatin'ny 1 mois zegny zay nisy problème tamin'ny fotoagna zegny de za amizay zegny nalahelo azonao nalahelo be za tamin'ny fotoagna io de nagnano vidéo za nalevako aminazy za zegny mikoragna aminazy io miakatra sentiment de latsika ranomasonao de vidéo nalefako MP taminazy za tsy anognagnaragnagn'olo tomagny boka fo boka jalto tomagny ndraiky tomagny io na mitomagny faty mitomagny fo na misy olo maty zao ro mitomagny araiky fo fa samby amin'ny raha nampitomagny izy de za amizay zegny bon zegny natonga zany tomagny vidéo igny tagnatin'ny MP tagnatin'ny message privé nay izy igny tagnatin'ny message privé nay fa nisy olo nandefa izy tam'vavasa managna baka navoaka zegny voalohany nantomagny io tsy haiko
azao volagna andefa izy tagny fa vidéo igny malôka ambarako tsara fa vidéo tam 2021 zay veno koafinao tamin'indraiky za vao koafina tamin'igny mbola koafy mbola fokifoky vidéo fa tam 2021 izy igny vidéo tam 2021 tagny izy fa naboakan'zare izy tamin'ny 2024 no so 2023 23 fa vidéo fa roa taogno lasa izy igny fa naboakan'zare tsy haiko hoe zao vao nangala izy fa vidéo fa tagnatin'ny MP zegny ny publiena de izy moa zegny résultat nazy izy niparitaka be igny fa ninazy zegny tsy karaha niny zandry igny magnano direct eo izy mibarara eo tsy vitako e ary ave nina raiky fo nina iny fo tsisy fagnondroena eky mbola hitomagny amin'indray ary tsy ataoko eky andeha hagnano vidéo mitomagna rehefa miviavy amin'ny MP afa tsy ataoko eky voalohany sady farany igny tamin'ny MP zegny navoakan'olo niparitaka tsy mampitovy ninandraky manahira zegny niny manahira zegny fa mangotongotonareo misy mitovy mangotongotonareo ndraiky misy mitovy araiky fa araiky baka hypocrite araiky hypocrite fa ninazy zegny tegna avy agnatin'ny fo kenao baka tegna niavo baka tika zegny ninagna fo sako voalohany ninagna fo tsara lehilahy be mitomagny zala ka zegny misy mampao agnatin'ny fo izy azonao manafy baka romantika zay tomagninao zay tomagniny manahira izy koa mpifidigna lele zala izy io ma zegny ma tsy afaka atao agnatin'ny MP zegny malôha mba tiako hoe azonao izy io ma zegny tsy mba afaka bon anareo roe agnatin'ny MP ao fo zegny magnano vidéo amin'ny tomagny fa tsy maintsy atao hoe amin'ny public ninany tsy ataoko public fa tagnatin'ny MP zegny tagnatin'ny MP taminay roa fô ary tam 2021 fa 2023 izy avy teo nalenjare ny publienjare tam Facebook tagny bon vao baraka moa za tamin'igny fa iny zegny le raha nisy de miaretako feky fa tsy mampitovy ninay zegny araiky par hypocrite araiky tsy hypocrite volagninao ingia par hypocrite ranomasinany koa mirabaraba JAL THO inazy koa boko anaovako ny manière tiatiako ny manière mba misimisy hirahiranazy koa zegny miaraka aminazy azonao ninao zegny tomagny tous manière misimisy hirahiranazy bon karaha zao nina zegny tam fotoagna zany nagnano ninaka igny zegny efa tegna tsy nandiniky hira zegny fa tegna fa tambitamby mariny zegny nataoko tam moment zegny tegna izy koa zany hira mety tafotokiky za après baka zao nina zegny tegna le hoe fa le avy agnatin'ny fona zegny izy nabokako igny tegna le hoe sentiment jiaby zegny tam fotoagna fa afa tsy tafy nandiniky hoe hirahira feky e fa anao zao zegny azonao anao magnano vidéo mitomagny anao vao mihira nenao fa tsy tafitokiky amin'ny vidéo tanao za tsy tafagnandra karaha zegny tegna tsy vitako zegny zany anaovako ninga zegny hypocrite ninazy fa nina zegny za ndraiky tsy d'accord aminao nataonao hypocrite te fa na vadiny zegny tanao tsabeky vadiny koa zegny mba mangoroka zegny fony vadiny koa azonao io volaniko hoe ninga zegny en fomba fa amarahako izy JAL THO question nakatio i manafy io moa en famalianao izy igny sakinao JAL THO sakinao volagninao maniko anao mandeha salle musculation ty fa hitanao ndraiky vatagna manafy igny JAL THO bon zao maliako izy sakiko amin'iny maloha mazy tombokondry sa amin'iny amin'ny tombokondry na vokon'ondro naty fa tokony mba fahitinareo agnatin'ny indirect fa maventy izy ty amaliako anao zao za zegny atry zay na olombelogno za izy koa fa nisy olo nidemandy za amina tombokondry mbala tsara nisy olo nilifasako fa inga zegny mbala tsy nidemandy taminah hoe bon aleo tsy kiady atsika fagnondry izy ndraiky izy ka nidemandy zegny nambarako izy tsara be iny valina andeha amin'ny raha zegny fa izy mbala tsy nangataka zegny fa ao agnaty Facebook fa nataonay fa izy koa tombokondry baba izy ty tsy famoakankila izy ty tsy fotrokankila palely JAL THO yes filazana eto amin'ny Point Carré iangaviagna atsika organisatrice ny événement eto Madagascar Chloé Events agnatiny zegny dia mba hikarakara ny moregny samy mafoaka moregny tomagny merci anao JAL THO merci atsika gavi JAL THO merci beaucoup JAL THO amanaraka atsika manaokaragna eto resaka lamotsika magnaraka d'accord tsara merci atsika dia merci aminareo jiaby koa Point Carré azadigna afatra faramparany misy hira JAL THO titre héros zay naboaka akagny tamin'ny afakany moaly mangataka namagna jiaby mba hipartage maximum
mitady volavola mitady monemone tsy vita mitoeragna raiky tsy mifidy malegny na maiky zay mahemitrakotro mahazo ronono kaza magnekitresy mila fetsy mila miketriky jola he kaza mitavandra masikaroso fosagna ary tsy mitany vaka mila miketriketriky gotanjalefa onogno ofo maniry izy tagna ambato tsisy raha matagna tsy maintsy tonga misome anona mijaly io mba ho lasa eno mampiasa koko izy koa tirino anona mijaly